Саха норуотун эрэ буолбакка, Россия аан дойдуга биллэр улахан суруйааччы Николай Лугунов 75 сааһын туолла. Мин дьоллоох киһибин. Итинник улахан киһини кытары элбэхтик бииргэ алтыһан турабын. Уонна кини миигин бэйэтэ булан турар аан бастаан. Итинник холобура мин итинник улахан киһиэхэ эдэр сылдьаммын кыайан кэлэн дорооболоһорум да уустук курдук этэ. Ону оччолорго мин оскуоланы саҥа бүтэрэрбин кытары хаһыакка журналиһынан үлэҕэ ылбыттара. Онно үлэлии олордохпо кабинекка соҕотох олорор эбиэт саҕана эмискэ үлүгэр Николай Лугунов илэ бэйэтинэн киирэн кэлбитэ. Ону соһуйа ааламмын улаханнык кыайан кэпсэппэтим, онно киһим буоллаҕына өссө эттэ, билсэн баран эттэ. Манна чугас улахан киһи баар, ол киһи эйигин кытта билсиһиэн баҕарар, онно тахха сылдьаххар эбит. Ону толломмун ыйыппатым хайалара буоллаҕа диэн. Ону ити Якут золото дьиэтигэр киирдибит, онно Суруйааччылар союзтарын правлениета председатель диэн суруктаах ааҥҥа киллэрдэ. Киирбитим туран да өссө биир эмиэ улаханнык олох сүгүрүйэр киһим Сопрун Петрович Данилов олорор. Оны ойон туран өссө хааман кэлэн дорооболосто, билистэ уонна тэннээн курдук кэпсэтэн бу эн суруйууларгын биһи сөбүлээн ааҕабыт, ону эн суруйааччы буолуоххун сөптөөх киһи сылдьар эбиккин. Ону суруйааччы буоларгар биһи көмөлөһүөхпүт, суруйааччы буол эрэ диэн, суруйааччыга холон эрэ диэтилэр. Ону мин ол мин суруйааччыга холонуохпун баҕарбытым, ол кэннин билигин эрдэ дии саныыбын. Бэйэм журналистикаҕа саҥа үлэлээн эрэбин уонна бэйэм улахан былааннардаахпын. Онтугайдарбын толорон бараммын кэлиэҕим диэтим. Онтон журналистикаҕа үлэ, үлэ элбэх буолар. Саҥаттан саҥа үлэ тахха турар орҕостон биэрбэппин. Хараҕым даҕаны наһаа үчүгэй буолбатах. Иннигинэн доруобуйа да наһаа үчүгэй буолбатах. Иннигинэн ол журналистикам да үлэтин ыарахата-ыарахата сылдьабын. Ол кэмҥэ син биир эрэннэрбитим кинилэргэ. Хаһан эрэ син биир суруйааччыларга кэлиэм. Билигин Суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буола олороммун бу мин суруйааччы буоларбар, журналист да буоларбар улахан оруоллаах киһинэн Николай Алексеевиһы санаан кэлэбин. Мин 6-7 кылааска үөрэнэ сыртахпына кини маннайгы айымньылара бэчээттэнэн тахсыбыттара. Ону ааҕа-ааҕа бу маннык хайалара буоллар Антон арай Сэргэлээххэ диэн кинигэ таҕыста мин онуска онуһу бүтэрэ сыртахпына ровно үөрэххэ ханна барбыт киһи дии саныыртахха Сэргэлээххэ диэн кинигэтэ таҕыста. Онно ол кинигэтэ манныгы сириигэр арыйа баттааппай эп-эдэр кырыһыбай баҕайы мэтириэт баар. Ол ол кини суруйбут эбит. Ону уу бу бачча эдэр киһи суруйбут мин эмиэ уже номнуо хаһыакка бэчээттэнэ сылдьар этим. Түргэнник эмиэ суруйааччы буолан манна кинигэ суруйбут киһи диэн баҕа санаам көппүтэ. Ол гынан баран ол баҕа санаабын аны Амма Аччыгыйын интервьюта таҕыста. Бу туох улахан суруйууга олоҕу-дьаһаҕы билбит түөрдэннэриттэн игинчэ холонуохтарын сөп этэ. Наһаа эрдэ холонон сынтарыйан хаалыахтарын суруйааччы үлэтэ сүрдээх ыарахан диэн. Ону ааҕан бараммын ырыттахпына ол кини киирэн кэллэ. Билигин саныыбын, ити биһиги элбэх омук иригэр сырыттым, онно суруйааччылар аҕыйах. Онто биһи сахалар элбэх баай суруйааччылардаахпыт. Онтугубут буоллаҕына ити бу биһиги улахан дьоннорбут, сэҥээриини тардар үчүгэй суруйуулаах дьоннорбут, ааттаах-уоллаах дьоннорбут эдэрдэри кытары сүрдээх үчүгэй үлэни ыыталлар эбит. Бэйэлэрин суруйууларынан угуйан, ону таһынан ыҥыран ылан кэпсэтэн, тэннэхтэрин курдук кэпсэтэн, сүбэлээн, амалаан, такайан Онон ити улахан такыылаах буолар эбиппит. Онтон Николай Алексеевич биллэхтэрин кытары мин товар доҕордуу этим. Иннигинэн хороҕор били бырааһынньыктарга даҕаны араһаны дьиэ дьиэ кэргэттэринэн көрсүһүүлэргэ элбэхтик көрүстүм. Онно ол дьиэ кэргэттэригэр сыһыана бары дьиэ кэргэттэринэн доҕордуу буоллубут. Иннигинэн буоллаҕына кини бу урукку суруйааччыларга интеллигенцияҕа дьиэ-уот боппуруоса сүрдээх ыарахан этэ. Онно кини Намҥа олорбута. Онно ол олорон мана куоракка киирдэҕинэ хороҕон миэхэ дьиэбэр кэлэн хонор этэ. Икки хостоох дьиэбитигэр төһө да элбэх буолларбыт кини кэлэн хонор этэ. Онно онно ордук чуолаан биһи аҕа дойду сэриитэ аҕабытын сүрдээҕин наһаа сөбүлэһэн кэпсэтэллэр этэ. Оннигинэн бу ханыахпар итирдик сылдьан кини элбэх дьону кытары тэннээхтэрин курдук кэпсэтэн сайдар, ол иһин биллэр. Онтон онно сылдьан сөҕөр этим. Түүн үс чааска туран суруйа олорор булар. Оннон буоллаҕына мин кинини кытары эт кэпсэтэбин, онну буоллаҕына ити Сэргэлээххэ диэн оннук үчүгэй этим, мин онну сөхпүн нуорадьым оннук үчүгэй этим. Ээ ол диэн кыра буолахтар диэн диэн кэбиһэр бу сөҕөбүн кыратык киһиргиир дуу хайдах тугу онтон ордук киһи хайдах суруйуон сөбүй диэн саныыбын. Онтон билигин санаан кэллэхпинэ ити үлүгэрдээх Чыҥыс Хаан ыйааҕынан ити хууннар кэпсээннэрэ диэн кэпсээн кырдьык даҕаны ол улахаҥҥа санаммыт буолан итинник тыллаах өстөөх эбит. Ону ол быыһыгар көрдөөх да түгэннэр бааллар этэ элбэх түгэннэр. Онно биһи кинини депутакка кандидатынан туруорбуппут. Ону кини бу депутакка кандидатынан турдаҕына холобура ити Чингис Айтаматов курдук дьоннору Распутин курдук дьоннору кытта билсэр киһи биһиэхэ саха норуотугар элбэх оҥоруо этэ диэбити киһибит быыбардааччылары кытта көрсүһүүгэ мин олох депутат буолуохпун баҕарбаппын бу дьоннор оҥоро сатыыллар диэн онно баҕарбат киһини тоҕо оҥоро сатыахпытый диэннэр атын киһини талаан испиттэрэ онно дьиҥинэн буолбута буоллар элбэҕи оҥоруо эбитэ буолуо билигин бэйэтэ Сопрун Даниловтаах курдук эдэрдэри кытары сүрдээх үлэни ыытар. Өссө билигин кини үөрэнээччилэрэ номнуо эдэрдэри кытары үлэни ыытан эрэллэр. Онон көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биһиги Николай Лугуновпут аата ааттана туруоҕа. Түгэнинэн туһанан убайдаатар убайбын миигин элбэхтик такайбыт, сүбэлээбит, амалаабыт, эрэммит киһити киһититтэн аатыттан улахан ис сүрэхтэн эҕэрдэбин тириэрдэбин уонна өссө даҕаны үрдүккэ өссө да ситиһиилээхтик үлэлээҥҥин бар дьоҥҥор үөрүүнү аҕал, эдэр дьоннору үүннэртэ.